Sira sané surya-surya niki. Oh, jani kalem berarti hébat. Asal ngraos saja nak alit harus halus. Om Swastiastu. Terus gitu. Niki saking Banjar Tegas Kaja. Oh, Sampiang niki. Sengguan Sampiang niki. Oh, lén-lén niki. Sing tawang. Oh, ini bangsat sih, gitu. Wah, Banjar Tegas, Banjar Sangging, Sengguan, sing tawang. Nggih, nak mula kita alit-alit mula kénten. Jumah dia alit-alit bin bangsat. Kan dunia sing nawang Bangli, Bangli nak gumi batu, gumi cami sing. Apa? Ada jak emosi. Bukan emosi. Tuh bersyukur ada ngamelan daripada sing ada ngamelan. Iya, cek. Iya, duk, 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 duk. Itu misi milen. Dia pergi kayak gini sombong. Kayak gitu. Kerasa jet banget. Jet. Barengan nyentel bunguté di dia. Lah. Dia bunguté oyongan dia. Gampang lah. Nyén urip misi, nyén urip misi. Sing kan jebok. Onen. Kebiasaan deh sebenarnya. Mesti cek, wah. Wah, nabur buah. Saking itu. Puput. Dan terus kenyal masuk. Nesya. Hei, jangan itu. Sut. Bener. Tumbén ayah di Pura Puseh né penonton teramé. Asal bo teges kaja modalin ramé luar biasa, suksma banget semeton titiang. Adi ragu-ragu, tepuk tangan pang keras. Asal teges kaja penyanggra hebat, ramah tamah, penonton ramé. Di 6 bulan napi ngodalin? 6 bulan yang lalu polih tiang ngayah riki. Wih, penonton ajak 16 buat. Misi bebajengan. Niki banyak bedik san. Misi betakon penonton, "Yang muda suud, Pak?" Sakit hati di pergi. Yang punya ramé gini, luar biasa, taken dia, "Wih, jadi tumben ramé di pusat, Pak. Napi ni ngodalin teges kaja, wih." Penyanggra ni konen luung negak tanyin. "Pak, kopi pahit napi manis?" "Pahit, Pak." "Nggih." Bin 2 jam baru teka. Oké, masuk. Penyanggra ni hebat. Wedang polih, sanganan polih, nasi polih. Tongos ngenceh ada ngatuang, pecalangé hebat-hebat. Dia nyiriang gumi seni, ngajegang seni lan budaya Bali. Artinya praginané sing kapok ngayah. Kasar bendan ya wénten banjar teges kaja. Siap. Hebat. Makané wau tepuk dia timpal-timpal dia, sira sané surya-surya wau niki. Oh, jadi kalem berarti hebat. Kasal ngeraos aja anak alit harus halus. Om Swastiastu. Terus gitu. Niki saking banjar teges kaja. Oh, sampiang niki. Sengguan sampiang niki. Oh, lén-lén niki. Sing tawang. Oh, ini bangsat sih, gitu. Wah, banjar teges, banjar sangging, sengguan, sing tawang. Nggih, nak mula kita alit-alit, mula kénten. Jumah dia alit-alit, bin bangsat. Kan dunia sing nawang Bangli. Bangli nak gumi Badoh, gumi Campah. Basana Calonarang di Gianyar, liak, liak. Ngegel bangké, pada undang liak, jumah tiang di Bangli, ngegel bangké. Lumpia, lumpia. Campah gumi tu. Makanya zaman jani di Bali, apa bedik campah, apa bedik endah, pasti viral di Bali tu. Milu-milu pokoknya. Beberapa tahun yang lalu, wénten uling Gianyar. Daerah nika mah, berat. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi, odor-odor di aspal. Bulan 7 dina ilang. Bin gantina uling Ubud bokoh. Bokasa bener kaja, biasa kan je. Bulan 7 dina ilang. Jadi bin ada cewek uling Buleleng. Beli Putu. Bilang nulih uledan bahasa. So dan tu bin jadi ada apa viral. Tutorial lawar gedang. Lalu biasa. Aduh. Kabiah. Kata-kata kabiah. Tiang sing mabalih, tiang besik tutorial ngaé panak tu marep balih. Pindah ni ada ngaé konten tutorial ngaé panak, puis, masuk ke kamar. Matikan lampu. Ngangai cigo. Dek, kabiah. Cerot. Ah. Tu cak hobi. Kasal wong orang kéto nak hidup di Bali serba aluh. Yén aluh orang aluh, yén kéweh orang kéweh. Asal nak pangrupukan, nak nyomia buta kala, kalané munggah, saling tebek, nemu pun enak. So nebek ngeling. Padahal keluargané né ngeling, mana né nebek ngeling. Pun enak. Karena dia aja lah kena beda lah. Lewat jam 1 puyang. Terus. Lama-lama, wis. Orang ganteng-ganteng pun aku. Lu. Lu. Pregina madandan sombong. Bilang minum. Biasa, biasa. Yang perlu, Sir? Ah, gamelan kan sama-sama gamelan sing pesu. Rencana kalau gamelan apa? Nah, apa kan? Nah, nah, nah. Yuk. Gamelan apa saling tulis gini kan? Gamelan apa? Misi makeneh pun boleh. Ayo. Énggalan pesu berarti itu. Nah, kalau gambar anak kecil yang penting cang ayah. Yang penting uli Bangli udah. Truk ayah. Di Pura Puseh Gianyar. Iya, Mas. Tuh. Nyelangan nang anu bangun paling cenik sih. Itu dari Dijang, sapa sira, sanga duwe. Puniki kalih sekaran. Elingang ngiring bakta mangkin ka setra. Asal orang sidan, spesialis angklung sidan. Kendangé lu tak, tung, tak. Artinya menjiwai karakter tabuh. Karena praginané cocok. Yén cang pasti orang kan agak ngerenyit, kamu tuh aja cocok. Meng, ayah. Segegong bangsat. Aduh, bangsat, ini kena. Dong awak sih ngomong. Gamelan apa to? Cang lah timpalé konyang. Cai lah timpalé. Timpal cang konyang nih. Gamelan apa to? Gamelan angklung. Gamelan angklung nyek. Apa lah gamelan? Gamelan bangké. Gamelan bangké. Men. Nyén gamelan bangké? Udah dua. Udah dua. Kasar pesu dah beda bangké pesu. Bangké pesu. Nyén pesu to bangké. Mumpung cai orang kéto, cai macegong aja tekan kong. Cang lah timpal. Menah. Né di kota né. Jakale. Dong orang léak, mana léak teges. Senggoan. Beng. Iya. Léak sidan alih main. Samblangan. Beteluan. Sidan jaga perang, ketok cemplong aku dadah léak. Mai jani amah di Petruk mah. Yes. Ampura, pemirsa sami-sami, ampun aja kang sombong. Ini mara hebat. Jak ada meleset mesti OTW, bro. OTW léak sidan. Apa tuh madan OTW? Akhir dalam perjalanan. Wah, dok, dok. Eh, léak. Dong léak, oh, anu. Anu léak, OTW. Ya kayak galang, kabar main. Dua. Mumpung dia ayah. Ternyata kreatif, di Pak. Pulau Pusat ini. Panitia tegas kaja ini kreatif. Kreatif, eh? Ada ngilen-ngilen, Betara napak Pertiwi, yan mesti bangké, mesti tukang undang, biasa. Biasa. Ini langsung bangké ini. Langsung undang. Bangké ini. Undang. Undang. Nah, jadi apa? Kene kok. Oke. Cai, juri Bangli, cang di Bangli. Begitu? Batuh. Ci maseko ajak tekan kong, eh. Udah cang timpal-timpal cang nih. Timpal cai ini dadi, cai uli Bangli matimpal ajak sidané. Hah? Cang jelema tatadan. Jago perang, main-main cai. Bangsa ulian cini raosé. Sidan jago perang, nu bebecekan, nu widangan, mekala becik. Cai ngakuin to. Cang, tatadan. Bener jago perangé, Bukit Sari, terahan Benesa Apan. Ampura titiang, ring pamedek sareng sami. Ampunang titiang nika sombong. Tumben tiang ping kuda tiang ayah. Né sekangkung bangsat ini. Ya tumben ngadakang, Tuh, ya, misi ngadakang gitu. Bendina penglat bangka. Apa? Adi cang emosi. Bukan emosi. Dia bersyukur ada ngamelan daripada sing ada ngamelan. Iya, cek. Iya, dia misi milin. Dia beri kayak gini sombong. Apa gamelan kangguang? Kangguang kan? Men cang yang penting ada gamelan. Ada gamelan. Cek kangguang. Kangguang. Cek igelan itu. Do paksana lah. Ada manusia, saya pun juga manusia. Ada manusia, saya pun manusia. Pemikiran Anda dengan saya beda, latar belakang beda, kemampuan berbeda. Jangan dipaksakan pada orang lain. Tumbén, tumbén ada bangké galak, Bang. Bangké galak sing ulah timpal sing makabel. Sing yo itu pada nak magamel daripada nyelesah pergi nana. Igelang ibuné. Igelang ibuné. Kadung nyep ci kel matpat penabuh sing masalah. Nah. Kadung ci bawa sing, tapi igelang ibuné. Igelang. Menghargai penabuh. Menghargai penabuh. Ada gamelan. Ada gamelan. Ini ngigel. Gamelan apa tuh? Gamelan bangké. Aduh, bangké ngigel. Lain mau balik Calonarang. Jelema lekat, kayak tumbén, ibuan. Balik Calonarang. Ija ada bangké ngigel kéné. Bangké orang ibuné to. Sombong sing. Ida boya tawang memedih, ida dia mesti ngundang léak. YouTube. Atau yang siapa muat, maaf, yang bukan tersinggung. Boleh muat saya. Rekam. Rekaman untuk lokal, tidak masalah. Untuk punya Manggala Karya, untuk dekat boleh. Boleh. Tapi jangan di-share. Kehidupan seorang seniman bukan karena Anda. Maaf. Saya ke mana-mana pun, di mana pun, oh, Pétruk, di Teges, di Pura Puseh, gamelan angklung. Sing gitu, kan? Hah? Gantina judul. Dari judul? Lén, makanya né ngaé pembaruan di balik-balik YouTuber. Rekam aja nih, raga sing masalah. Hah? Oke, nah, judul pang liu nak mabalih. Oh, gitu? Oh, Pura Pang liu mabalih, eh? Pura Puseh Gianyar bergetar, gitu. Bergetar? Oh, bangké marah-marah. Nah, bangké marah-marah. Enak Anda mendengarkan, tapi saya sakit hati. Men udah mesti ngundang léak itu. Ngundang léak karena penabuh cai itu. Jelema cicing, Bo. Bo tawang cang ci mabekal sesabukan main sing. Eh, sombong. Iya, ci gumi tenget Ida Betara napak pertiwi. Betara ada. Sudah mesti ngundang léak itu kan biasa. Ngundang léak. Dia cang patuan, cang ring sekala beda dengan sekalané. Cep. Cai ngadeg kéto. Sing ya kéto, mai seken léak kekala. Nang léak Gianyar dueg-dueg. Léak Gianyar dueg-dueg. Ririh. Yén mai seken léak sing ngeci ama cang ama. Léaké. Men nyé kekabakin ratu kulit keriput. Isi bedik ngales ama. Léak pengeng to. Pengeng nggih. Léak paling ama arak to. Maksudnya? Léak cai ama ané ngundang nyén. Cai. Cang undang. Hah? Adi cia mau. Kalimat Anda itu sudah keliru. Léak salah kamar. Nyén ngundang, nyén ngundang. Cang undang. Berarti wané. Cang pang amah, ha? Jani mai léak. Jak ketuk semprang. Wih. Kadang léak bicara sama bawa. Wih. Kangin. Betulan. Nyalah, betulan banjarangkan léak mai. Kéto aja cang. Jani. Jani mai. Harus jani. Léak abén basa basa rongo béh. Léak lebih pada mai onyang. Onyang ketuk semprong léak. Jani. Rebut i Pétruk jani. Mencacah yang ayah pecah kain kain. Harus jani. Apa kan tong-tongan tuh? Harus jani artinya mai. Harus jani. Sing dadi mani. Ojol bin mani. Harus jani. Harus jani. Adi harus jani mai. Ngone rame ni dedane ni bani léaké mai. Kéto cang wanen, di rame ni cang wanen ngundang. Men iso. Iso ampura. Ah, kéné, Truk, mumpung sing aturang ayah totalitas artiné ayah. Ah. Mumpung undang léak, bener. Nyak disun ngigel. Dini teloné di parkir mobilé undang léak, pang seru mulih ke Bangli. Tuh, ada top. Yuk, gas. Léak sidan OTW, gas. Ya kan, di mana? Léak sun ngigel. Undang léak, pang seru. Undang léak. Men. Adi cang orang kini. Men, mumpung aturang ayah. Boceng aturang ayah. Léak sun ngigel, Pi. Cang aturang ayah kan jani. Men. Yén léak sun ngigel, nya orang cing undang léak. Ci. Ya cai undang ya kan. Men udah sing nyak nyep sun ngigel. Cang di Sun Ngikelé ampura. Yang dados seniman mangdéné sué lantang tuuh. Ngudiang Sun Ngikel ngundang léak. Undang ibuné Bang Amal. Boleh, bener keliru. Kadén apa? Cang tiap ramé, wéh, Pétruk wané di raméné, wéh, mucakuran musiak nepek engké cang idang. Di raméné. Di raméné. Nyop di sué. Bang alih gaé. Kadén. Caluk bajuné awak bu umur, harusnya bu umur kéné vitamin. Apa? Cang, dia memetik cang urin seken né. Nah, pang makeluan aja cang ayah. Kena sini? Vitamin aja pang begadang, benenak tua teh jam tidur berkurang, istirahat tuh penting, vitamin. Cang meliang vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin A nih penting. Bo, cang mah vitamin A. Apa? Arak. Arep. Yén sing idang vitamin B. Bo, sama B. B apa? B guling. Vitamin A. Arak ajak B guling matimpal ngamah arak gerut-gerut satu seloki. Arak matimpal kulitné empuk, nah, kriuk-kriuk. Enak rasanya. Yén ci penyakit apa ya ci? Vitamin B, B12. Meledak B2, pantat. Cekemu lah, kuang ada arak vitamin engké maksud ci. Cang memet jajani engké aja masyarakat yang orang. Engké. Pecandu masyarakat luar biasa. Oh. Gandrung. Kengken drama pidan. Drama pidan memang sukses apik ampura titiang ring pamedek sareng-sareng. Jani ada drama. Sing karuan deh. Jani kan sedang beredar video ini di TikTok, sedang viral cicak dolar. Oh. Ane ngomongin bos, bos gitu. Mesti ngembang pis, bos. Ada komen-komennya baca ucap, "Wih, Pétruk pasangannya cocok cuman dolar." Like cang langsung cocok. Artinya itu ngadaan kan. Ada kan? Dolar udah pasangannya Pétruk, menurut paling cocok. Begitu? Mendingkan caranya pang berpasangan, Bin. Hah? Dolar mati. Tar mati, Bin. Ada cocok berpasangan. Tar mati, Cang. Men, ini nak komen gitu. Komen. Men, rindu dolar. Oh. Rindu dolar. Liu nak orang itu. Liu nak orang. Pasangan. Mati dolar, Pétruk harus mati. Milu mati. Keliru Anda sebagai manusia. Jangan memaksakan kemauan Anda. Anda boleh berbicara di depan publik. Mati Anda boleh. Tapi bukan karena Anda dan saya yang masyarakat yang bisa menentukan hidup mati manusia semua. Main-main sih ngomong kena bola. Dolar mati, cai mati. Paksakan, memaksa ci pang cang mati. Mana sih? Suéca betul tadi di pusat. Banyak nul Bangli, konén karuan. Dok, dok gamelan-gamelan adalah. Konén karuan. Oke. Oh, sing mati cang ya, ci menentukan hidup mati. Béh, ada menék. Hah? Orang cang temu cang dolar, bot, bah cang pis. Hah? Nya menék kan tuh. Lawan cang. Engkén. Maaf, Anda. Sing ada nih, sing ada. Kalau memang tidak ada di Anda, saya menginformasikan kepada orang-orang yang memuat saya di YouTube. Anda bahagia, tapi saya yang nyakit hati. Anda populer, Anda dapat uang. Saya apa? Pantat. Artinya saya mengedukasi masyarakat. Mengedukasi? Bukan membenci YouTuber sing. Hah? Jadilah raga berkarya dengan tulus dan ikhlas. Karya, tulus, buatlah sendiri. Nah, yén umpama jani muat pelawak, liu nak mabalik, nah apa kontribusi feedback yang didapatkan oleh pragina itu nih? Itu kan penting nih. Penting. Dan sing perlu bang pipis, sing perlu bang pamari, yang penting ada raos, perhatian kena tua. Kakak kerekam ben bang, nah, itu etika. Gitu. Nah, yang penting mau ada, itu berarti menghargai seniman. Konek. Nah, nyén awang ulian nih, nyén ke depan nih saling menghargai. Hargai, menghargai, hormat, menghormati. Tuh, paling. Cang apa tua, benar raos cang sing ulian berano nih ngajakan. Saja. Raos ane penting. Lalu ngayah main di pusat. Ampura pamedek sareng sami. Bénten pamadik akéh tiang niki. Dia mah saut. Harusnya tiang ke Lombok mangkin gitu. Itu nya ada ngalih itu déwa, déwanya. Hah? Déwanya ngalih. Déwa apa? Déwa iya. Nya ada, ada. Kenapa bukan? Nomor kali lih. Déwa apa lah déwa iya? Ampura, ampura nggih pamedek. Ya ora sampura. Ya kan? Yéning mangkin titiang, kelompok titiang lempas ring janjin ring Déwa Nyoman Apel. Ngudang Lomboké rara titiang. Iya. Ané nampakan bénjang pungkur titiang nampakan ka Gianyar tangten wénten pangobet péh Pétruk pantet to pesen liu. Mara di Lombok bedenan, plaibina Gianyar ampura. Tiang tangén-tangétan. Tutine titiang. Kawéntenan titiang ten agengin pangenan kayun I Ratu sareng sami kirang langkung ampurayang. Kawéntenan titiang prasida semeneng ayah. Ngigel. Siap, siap, Pak. Siap, Pak. Kalau mau, ada cewek kamu. Awak kena mampu, kena. Siap, Pak, Ratu. Ini demen kan, ini demen kan jauh. Déwanya déwa iya. Ini kalau mau ngudiang, ini kan masa kamu mendaftar? Aduh, aduh, wak beli Bangli, ke Lombok mendaftar. Jangan do keco. Masa beli Bangli mau ke Lombok kan di Bebalang mendaftar. Eh, itu. Jadi, bawa traktor, gue. Balik. Melaju ngomong, nah. Sing mendaftar di Bebalang, nah, ada Dukcapil sampai ini ada kantor KTP. Kremasi, Dot. Oh, iya terus itu. Cai ngadakan cang pang maborbor, cang. Mendaftar di samping kremasi ini jani buka PMK Bangli ini ngaé kantor Dukcapil, nyatatan sipil, ngaé KTP. Ngaé KTP? Benar. Bawa praga KTP, borbor, dangina. Ngomong deh, cai, cak. Cak, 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 nyakak, enak tua. Sing nyekak. Keliru ada doang. Sing nyekak. Ada anak muda. Cang matakon kén cai. Nggih. Ci jelema truna. Hah? Gedé bayu cini. Jelas. Gelas. Bidang enak tuh. Apa sih cang matakon kén cai nak? Gedé bayu cini. Bidang enak tuh. Dia main-main kén anak tua nah. Main ci? Yén cang jelema tua ngaé cai roras cang idang. Cang liu, Bro. Yén gedé bayu. Duh, yo ngedénang bayu awak raga dadi parekan, ya. Banyak gitu. Eh, Bro, dingang menyencang. Nah? Yén ci orang terus gedé bayu raga kudu nemu perang. Gusti Patih ngoyong menengah ci. Nyen? Gusti Patih ngoyong. Dadi parekan lemetang ibune pang nyak Gusti Patih baju. Menengah. Ya, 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 lemetang ibune Gusti Patih sing rungu. Sing kéto maksudnya. Jadi cara jani nak mula kéto, ngudiang raga rakyat betén merongrong ini tidur gejer-gejer betén. Biasa. Menjadi betén masoksak. Bener. Iya kan? Tidur tenang-tenang, boleh-boleh aja. Jadi, cak tapi untuk kepungkuran, ke belakang itu bisa-bisa. Petruk, tolong bantu saya. Aduh. Munyin itu ada, Cak. Eh, Gusti Patih tenang. Hah? Gusti Patih. Masih masuk oros, masih. Itu, nah, itu anak tua. Gusti Patih. Dal. Eh, nu kocok anu. Aduh, arak ini. Nggih. Beh. Ini aduh arti. Coba tembusang bojo Gusti Arli itu ke cewek. Eh, ke celuluk. Ini datang. Gitu. Nggih. Coba kan pasang gila wong kena coba. Suate budal. Apa ada bojok itu? Kocokan. Kocokan di bojok. Eh, duh, bangun ben bunyi usah minum. Hah? Duh, bangun. Biar léak sidane OTW duh bangun. Yang penting pemang ayah. Di bekelu.